Laijat LAC along pen secretary klem nangpo. Neli pini puthot social media mate nanglitum pherangke aphan nangkehang pon nangkok abang ke lahenlo. Patumi hetjong neliphan BJP Mahamaya Constituency Mondol Committee atum neliphan penang lamthe nangkevoi mate lamthe nangkarbok pon do. Halaso alamthe aputhak si neli puthot rat athengno mate Mahamaya BJP Mondol pen chenglok EM Lunsing Teron akehai aphan tame puthot neli pini social media through di pen ako puthot lam plar kevoi thuji aphansi neli pini apor ensi nanglitum pherangke do-an aphan tame nangphalo lapen neli nangchopha ateng pen nanglitum nangpale thek pon nanglitum aphan tame kurvangthu pajirlo. Lasi kedamtang July 31 arni neli hala APHLC IT cell klem abangphu akehai Jiten Phangcho pen nelitum social media through di Mahamaya constituency aputhak, halaso kachingki aputhak lahenlo. Hadak neli kipu abang ke lahenlo, lake neli karbok kali, lake ahokpet alam si paklang. Neli halaso arni ta ningje, laso ahor alamthe kepaklang ke lake politics pu alam pathevekji lapen latum neliphan reaction vangvekji. Halaso reaction kevang abang ke latum ahir ingtang jotji pu neli chini, sitame neli chini, sitame pini rat ajoine rat apharman si neli tame job arni tame kematha pon neli phire repin pen lam paklang nangkok. Si hadak neli paklang ke lahenlo, 26 constituency Karbi Anglong Autonomous Council homosti seat 26 angbong pen Mahamaya constituency along first lo Karbi kurpho jitu kepachelang selet ji laso politics a-rajniti nangpacheng ke pini Lunsing Teron lo, akehai EM Lunsing Teron akehai henlo. Kopi pulo ma pulo tangte alangli ajat a-department, ajat a-arpu along punon pini te Teron mate alangli jitu chepho chero mate alangli aning kachethe, ko-an tong aning kachethe non de halaso a-Teron atum aphansi pini arpu chepi jam. Lake ahok lo, lake neli kepachobei alam kali ke. Pini nangli Dengong LAMPS a-chairman ta Teron, Dokmoka LAMPS a-chairman ta Teron, VDC chairman ta Teron, pini Town Municipal Board along ta Teron. Alanglitum neliphan laso alamthe along nangpaklarlo, je Robising Ronghang akehai nangli kedamtang ahut nangli theklongledet ma, ma nangli halai war pu pipon nangli nangchinidundedet ma. Je kedamtang ahut VDC chairman ke akehai Longsing Tokbi aphan pilo, Orson Rongpi aphan pilo, Harsing Engleng aphan pilo ke. Town along tame Prohlad Timung aphan ta pilo ke. Lahei si alanglitum lam nangpaklanglo. Thik ase, laso ateng si klem pon nangji. Non ke laso akeklem pon ke lake drama chot. Drama pulo tangte neli kipu dam kangtung abang ke, halai atum aphan ke pini Longsing Tokbi aphan ta VDC chairman peklo ningkan isi. Komane aphan ta peklo ningkan isi. Jo lapuson si mane hangso ason pangni pon hak hak chot. Lasi ahokpet ke alangli politics ke lake jitu isi akur atum aphan kachematha chot si alangli ke politics nangklem. Lasi labang ke rat theklong, lake neliphan nang-arju tengai nanglo lake kadokave arat tame chinilo. Lahenlo lasi non ako hini alamthe kevang abang ke lahenlo, kedamtang 2020 MAC election aphrang alangli MAC election kachepahaiji pu amen pen a-polling tin along so-arloso atum aphan kalek si block along isi kepachongdat mate awar sai kepiponji pu Gramo Sakhi. Halaso Gramo Sakhi a-post ke lahenlo, alanglitum halaso Gramo Sakhi avoreng awar sai kepiponji pu amen pen komane along pen ke 10,000, 15,000 lapen anuttin along sitame poisa enpon do lake ahokpet alam lo. Si halaso apoisa penang atum ke ladak ta asaver asakuri ta sakuri lo apot klemdunji pu aning kehanghang asarpimar atum abang ke, aso-arloso atum abang ke pini chainong chejor, bi chejor, longhong chejor pu pini self help group along vote join sitame halaso apoisa alanglitum along pipapleng dunlo alanglitum kehang ateng. Sitame neli dak kepu dam kangtung abang ke pini alanglitum pini pen kam choklem noi pu order alo pidet pen aphi pini ningkan pho nangkechoklo pu pusi pini halai asarpimar atum aphan pini an tame laso avoreng awar sai pachoklem nangkechoklo. Lasi alanglitum pulo, Lake ahok lo pu alam pachikupilo, patumi a jitu neliphan lamhoi nangkepilo. Ahok lo laso alam abangke, sitame non nelitum chingvaibomlo lake chunpo pu. Lasi neli puji abangke lake chun-un-e nanglitum. Athe lake neli tame block along R2L lo lake thangta ave, laso asakori ke thangta ave. Lasi laso apotsi nanglitum patumi lam klare chipilo ke poisa enlo pu alam pisi nanglitum chikupilo hai delo. Nanglitum inut pen 10,000, inut pen 15,000 nanglitum ke, komane abangke chainong pachejor, pi pachejor, rong pachejor, self help group along food pacho-en pensi hala jo, so atum, hiri bangso akam aphan nangkechonamdun. Ta pini apharlo pachong konak halai hu, apreng arlo pachipu ne, nangtum laso asai kepe. Lake ahok, lake nanglitum chikupir vek lake laso alam ke. Laso apotsi nanglitum pulo non ningkan pho nangkeplengpo. La ningkan pho nangkepleng aphrang neli chini nanglitum ako lake, election kachepai tumi aphan nanglitum ako lahei arong asar, laso arloso atum nanglitum ingthurji je laso akam chiklem longpo, ko nanglitum meeting hangpo ta. Ta lake chunche neli nangpuji abangke. Jongsi chundetpo tangte kurvangthu lo tame lake kechunche angring avelo athe non ningkan pho nangkeplengpo. Lake, block department atum hale arju ta lake halatum clarification nangpilo lake, asakori masi ave, akam masi ave. Akam konatlo dopo, job card nangkeklem longle rat atum. Ahem job card passbook chibi chotlo ko, kolo rat atum non job card keklem long. Ha? Komane, beneficiary, fishery kopine ali kebui tame pini JCB Falkland si panghudet. Pini rat atum ke hala job card holder atum ke block along pen kelongvek job card holder atum ke pini an tame job card kachoklem long theklong ai long Karbi Anglong along. Theklongle. Te halaso duty halaso, alangtum aphan hukum kipi ke hala job card keklem long kepalangdunji halaso, pusi kepek. Ta konatlo a job card nangklem ke konatlo kelang. Si job card akam si ave. Lasi lalo, ako kethom abangke lalo. Neliphan alangtum nang-arboklo. Je Rupsing Ronghang ke opportunity, ali kedo, ali si kedam. BJP along alangli dolo, BJP chairman hanglo lapen mondol president kehang kelongle apotsi, alangli ke APHLC damjuilo. Lapen ako dolang ladak, pini BJP along mondol a-president kehang ahut, nelitum leaders atum BJP a-workers atum lang tarlip pen, alangli ke, president kechoji a-fit kali, ajogyota kali pusi neliphan nangpulo. Lasi dak neli kepaklang damji abangke, nanglitum BJP along non keklemdunbom a-leaders atum, ko-ansi kefit ma, ko-ansi jogyota kedo ma, labangke rat le nangpathan nang. Neli nangpupelo. Lapen neli jogyota do ma ave ma, neli, leader kecho a-fit do ma ave ma, neli mena cheparo kakelo, neli picture, neli background lapen rat le, nangpangsai nang. Ladak kacheparo kadamji, neli ning hanghe. Lapen nangtum neliphan nangkipu dolang. Nangli Rupsing Ronghang politics klem thekthe te politics klem bi. Lasi dak neli nangpuji abangke nanglitum BJP along kedo a-leaders kachekrong atum neliphan politics ke, klem thekthe te klem bi pu nangkepuji konat pen a-right lo nanglitum. Ha? Athe dak ilitum India adet ke democratic adet. Democratic adet pulotangte neli tame lam keningjeji kepaklangji ajakong do. Halaso fundamental rights laso nangtum chinine ma, Indian constitution nangtum porhi ma. Ha? Nanglitum komatlo neliphan politics klem thekthe te klem bi pu neliphan nangkipu ke. Ha? Jongsi neliphan politics nangpaklem longle pulotangte neliphan constitution alo ingsek dakpo. India ahongbidhan ingsek dakpo nanglitum. Neliphan jongsi politics klem longle pulotangte kodaklo ke, ketok kedo. Je Rupsing Ronghang, aphan politics paklem longle pu, neliphan tokchir pen nangpinoi nanglitum. Lapente nanglitum ning do ma ave, 2014 April 16 arni Longkam Teron Auditorium Hall along, haladak helo neli BJP along kejoin duncheng, lapen neli ke BJP along kejoin duncheng, neli kopi atum pensi BJP along kejoin dun. Halaso Karbi Anglong along BJP a-president ke Arun Terang, Mondol, dak block Mondol a-president ke Saurabh Singh Teron akehai. Lapen non Karbi Anglong Autonomous Council along, a-chairman akehai Raju Tisso, alanglitum henlo ladak BJP along senior lapen alanglitum henlo leading. Halatum a-leadership ahut si neli BJP ke-join dun, lapen BJP along neli ke-join dun athepi ke neli thang kali, lapen halaso ahut neli ke-join dun kadokave don 35 neli rat aphan cheponsi neli BJP ke-join dun. Lapen nangtum nanglining atum ave ma patumi dak ketot sar atum an ke nangtum rat aphan nelitum klem pibik pu nangtum kacheparoka. Neli BJP ke-join dun ke Hemprek a-issue do pajoin si halaso Longkam Teron Auditorium Hall along room rent kipi nangji, room abhara kipi nangji arnisi aphan 2000. Madu a-BJP a-workers ta pi abang ave, neli si kipi, neli Rupsing Ronghang si 2000 kipisi hadak sabi kanglo. Lasi BJP atum hadak mass joining ketenglo. Halaso neli BJP kedun ta neli kachonam dun. Kopi pulo kachonam dun ke neli interested kethang kali Hemprek a-issue do. Hala ke Karbi Anglong Sanpur arat tame chinilaplo. Pini higher secondary along Amit Shah kevang ahut ningje kangdaklo. Ha Kheroni along L.K. Advani kevang ahut ningje kangdaklo. Ka BJP jongsi sorkar kevanglo pulotangte nangtum Karbi Anglong arat atum ajir dingklui pen akemang Article 244A ke nangtum aphan nangpachunpi vekji pu laso abatai batai ke ningje kangdak laso ajoine si pini neli BJP along kachonam dun pen tame neli BJP along kachingbi dun. Nangtum kenam pen tame kachingbi dun ma? Nangtum pini arni nangli pocket sikai si cross re. Halaso Hemprek amen pen neliphan henlo first, laso ke joining cheng ahut neliphan speech nangkepi cheng, neliphan henlo lam nangpaningje cheng. Halaso neli lam keningje, pini ASDC along a-leader atum tame neliphan nangchoro lang, meeting jutdet pen. Pini dak speech kepi an angbong pen lam kemenei ke nang invet. Rupsing Ronghang akehai invet. Kopi pulo ma pulotangte hadak neli karjap pen kaningje lahenlo. Pini neli BJP along kevang ke ekmatro Karbi Anglong ajir dingklui pen Karbi arat atum ka inai Hemprek nangpachunpiji pu BJP along kaike central pen kevang. Pini Amit Shah, L.K. Advani alanglitum kevang dak Karbi arat along arjap kluk pen lam kaningje kang. Halaso ning kethe pensi pini BJP along neli kevang. Jongsi BJP haidet pen tame laso a-Hemprek, a-Karbi arat atum kari a-Hemprek jongsi pachun thekthe pulotangte neli BJP along pen kap thujuji pusi neli halaso arni kipu. Lake neli kepachobai alam kali. Nanglitum pachobai tahai ta neli Rupsing Ronghang ke ketia ta pachobai ave. Lasi nanglitum nanglining atum ave ma? Pini BJP along Hemprek do pajoine neli halaso neli home purti kachejor nanglitum ta nanglining do. Neli along gari, scooty Activa pu do, hala ta neli chejordetlo. Platina do, 100 Platina do, 100 cc. Lata neli chejordetlo. Lapen Pulsar 150, lata neli chejordetlo. Kopi pulo kachejor ke BJP pangtang nangji lapen BJP pahai nangji. Anlo tangte itum chingthurpo lapen anlo tangte itum akari Hemprek longpon ko pajoine si neli hala aphan neli sacrifice. Nanglitum patumi dak nangli mahang ke, keklang sa a-leaders kachekrong atum he. Neli chinilo. Nanglitum neliphan nangsorsa ingtungte labang neli chini pameka. Neliphan nanglitum nangsorsa ingtungte lapen neli keklem akam nanglitum chini pameka. Sitame nanglitum sai dokte nangli pok ajoine pini EM Lunsing Teron nangkapinkhat ajoine si nanglitum sai dokte neliphan nangkasorsa. Lapen neli cherjulo. Neli cherjulo Lunsing Teron nanglitum aphan nangke nangpinkhat pasoda. Halaso neli lam social media along kevan pen Lunsing Teron aning kithi prungset erset. Non ma nanglitum Rupsing Ronghang ahem damra Rupsing Ronghang aphan thengdam rupu boi bang me Lunsing Teron nanglitum aphan nangpinkhat. Neliphan information nangpi abang do. Nanglitum along non BJP along dobom atum APHLC akachesong mesen pu arlo pen nangke support dun do, lake nanglitum chini pameka. Nanglitum kopisi klem ma, neliphan information nangpi do. Lasi dak neli Lunsing Teron aphan kipu kangtung abangke, nangliphan rat nangpahai batai hini ke, kachebong, kachechok, kachetheng, kachechok pen pini nangliphan rat nangpahai kali. Violent pen le nangliphan rat nangpahai kali, pini democratic ateng pen democracy ajakong nangliphan nangpilo. Halaso democracy ajakong ke Mahamaya constituency along 25,000 sose voters atum si nangliphan vote nangpi pen nangliphan council along nangpani tulo. Nangli ke non amat council along dak Mahamaya arat aphan kelang nangji, Mahamaya constitution ateng pen ke nangli ke public representative lo hadak. Lasi nangli Indian constitution akitap porhi ma porhi he. Nangli jongsi violent nangli ninghang pulotangte nangli kopi pulo Karbi Anglong Ugroponthi do-an aphan. Peace and development, monsam do nangji, monsam lapen kachingthur do nangji pu amen pen nangli KPLT, KLNF atum aphan inglong kangthum dun nangli. Ari kepachirung, kachepachirung lapji asai nangli keklem. Tangte pi pusi nangli mena ke pini nangli gunda raj keklemlo. Pini nangli committee atum aphan toi pen Ramu Gobising Ronghang aphan ar damru dedo pu nangliphan komatlo raj nangkepi. Ha? Lasi Rungsing Teron neliphan nangkether, komane Mondol committee atum neliphan nangkether, neli phenere Rupsing Ronghang ke. Neli duk det tahai ta neli rat abido, rat kachesong abido neli. Nanglitum neliphan FIR nangpi tame, nanglitum neliphan gunda, violent pen nangklem tame, nanglitum neliphan gunda kachetheng a-team nangtoi tame, tame neli ke rat apharman si arjapji, rat asai si neli arjap thibi lapen neli ke chokche nanglitum aphan nangjong dunji. Lapen kethom, ako isi dolang. Isi dolang, Rupsing Ronghang Gramin Vikas Bank along loan kepiji pu amen pen sarpimar do-an a-documents pangrumsi alangli tangka enpilap pu. Tangka ramdunlap pu neliphan nang-arboklo. Nelitum along evidence do, laso sarpimar atum do pu. Lasi dak neli nangkarju kangtung ke, komane aphrang kachoram politics along weapon ke-enpon laso songbidhan along ketok do ma. Ha? Pini neli phrang koti koti do tahai po. Nanglitum politics along lake pathuponji laso songbidhan along ketok do ma. Lapen halaso asarpimar atum jongsi pini neli poisa endundet pen aning ingsamse pulotangte alanglitum neli along vang ke. Alanglitum neli along si nangchehangji, nanglitum along le nangchehang nangji kali ke. Lasi komat asarpimar atum lo neliphan je nangkechikomji pu, nangpachikom nang jongsi neliphan, neli alanglitum aphan jongsi chongthuidet pulotangte. Anta pen nanglitum politics a-issue enri. Nanglitum toi bor-iri, halaso asarpimar aphan, halaso abangpi aphan. Nanglitum tangka pi pen klem oi pu laso toi bor-iri. Jongsi toi bor-i pulotangte nanglitum aphan arnam nangbisarji. Lahelo ma nanglitum a-politics klem. Pini Mahamaya constituency along ke first lo, Lunsing Teron a-politics lahei, dirty politics hiji mimi asai nangklem ke. Pini personal kachoklem kachodam nangkete. Pini neliphan alanglitum pulo, BJP damjui pen APHLC along kelut pen Assam Gramin Vikas Bank alongsi alangli agent kachoklem dun. Lasi Phangcho sangho, Mondol a-president Mister Mongol Sing Phangcho, nangli konatsi dokoklo, nangli Mahamaya arat kalima. Neli bangso a-bank along keklem dun ke 2029. Neli along political avi ave penang halaso. Neli Pothar Porichalona Somiti pu sai kachotiki a-committee saisi neli laso a-bank along ke kelut do 2029 pen. 2029 pen neli 2020, 21 an neli ka sai keklem. Ta pini nanglitum 2009 pen 2020, 21. Laso angbong along komatlo non bank along neliphan allegation kepon ke BJP atum, komat a-BJP lo, Lunsing Teron akeja BJP. Joparni bank along kedam, joparni neli aphuthak complaint kepidam, Rupsing Ronghang politics amonit dak bank along paklem nangne pu. Lahenlo ma nanglitum Karbi aphan kachinghon a-politics. Ha? Lahenlo ma nanglitum nangli ot adu. Pini methang episo eso kacheparengji laso kachongdat along anta nanglitum kaitek tu. Pini nanglitum pulo, non at present Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang kaiketa ningje. Ilitum BJP atum ke peace and development si ninghang, kachibom kachichok ninghang he. Aphrang 1986 ASDC a-movement ason hem rit kachikai, mei kachiprin, kachi-boycott laso a-nature keklem nanglo, laso a-mission ke van nanglo, non ke ilitum kachingthur lapen monsam si do nangji pu. Kopilo nangli non ke personal attack lo. Lahenlo ma nangli pu, EM Lunsing Teron nangli keja Mahamaya lo. Nangli constitution porhi he ma. India ke democratic adet pen nangli porhi he ma. Nangli pini democracy ajakong le kelong kali ma. Nangli ke non Mahamaya anchot kali, nangli ke Karbi Anglong arat a-representative lo, mate Mahamaya arat a-representative lo nangli ke. Nangli chechinine ma nangli arpu? Nangli pini monit aphan kether keham nangli along tangka poisa do pu ajoine pen neli nangpherere. Nangli kopilo nangli pen di, hoitu neliphan nangpathilo jima. Hoitu neliphan jail nangbeng chokji ma, jail patai palo nangli, neliphan nangkebengpo. Nangbeng, nangbeng lo. Neli ready lo. Neli ready lo. Neli jongsi nangliphan laso alam nangkepu kechokche pulo tangte, nangliphan alam nangpabisar nang, neliphan ta alam nangpabisar nang. Lapen ako hini dolang tovar, neliphan nang-arpolo Mahamaya constituency along, nangli inut leaders mande nangli Mahamaya arong nangli theklongle ma, nangli mek theklongle ma pusi, akehai Mongol Sing Phangcho, Mister Mongol Sing Phangcho, present existing Mondol President, under the 15 nong Mahamaya constituency. Ladak ne nangli neliphan nangkepu, nangli Rupsing Ronghang nangmek checharche ma pusi kepu. Mahamaya constituency along ke arong tinta ali ik thinglo pu. Non neli amen nangpaklang tha ma? Non amen nangpaklang tha ma? Neli Rupsing Ronghang to Mahamaya arong kaphurire ma, nanglitum si Mahamaya arong kaphurirelo. Nanglitum Virvar Pomaji along damnon. Dak Nola Ingti arong pen Pangji Hanse arong, anparke ha Jongthu kachevar, kacheleng atovar. Nanglitum a-EM, Lunsing Teron, election kachepahai amen pen haladak lamchak kachepikang. Election nangpahailo, election aphi lo tangte tovar nangvoi pipo, nangpa-ik thingpo. Jongsi nangklem pipedet te nephan nangtur phangoi pu haladak arat aphan pini. Nangtum haladak arat atum kithilok le amen kevang kali, non anta ning dolang. EM Lunsing Teron kachechak alam. Nanglitum damtha. Pini lapu Menterang arong pen dampo, Bhekeling, Bhekeling pen Diliram Teron arong anparke Hanse arong. Kosonlo Hanse arong meta? Ram Hanse arong. Pen pu Ajo Teron arong, Kangdai Ronghang arong, Mukasong, nanglitum damtha. Nanglitum nangtum nangli mek kachecharche ma, neli si neli mek kachecharchelo. Punar bangthu ko nelitum Sildhongpur arong nanghelatha, nangli ke matro la main road si helap pudambe. La Sildhongpur arong nanghelatha nangli. Konat lo, lapen dak Purve pen ha Jikong Terang arong, stop check pen Jikong Terang arong pini ali keme avelang. Dak Boro arong ansi stop check. Pini dak pen damnon. Nanglitum ha Uttar Borbil keche aso Bongali arong thuke tovar pachekrong ya. Ta nanglitum kopi a-leaders lo, nanglitum neliphan mek theklongle ma? Nanglitum tong mek theklongle ma, neli si mek theklonglelo. Pini dak Dokmoka ward number 3, Mirmili adong a-PS. Pini nangli Lunsing Teron, nanglitum a-EM Lunsing Teron aphan chertha. Haladak arat aphan pilo lamchak kachepikang. Pini Lunsing Teron pi pulo Mirmili adong chedam wai-edet ke. Ha? Nangli non election apor ke nangli pate bokji bo. Neli ke ladak politics alam le kevan kali. Ha? Nangli inut Mahamaya constituency a-representative pulo tangte nangli lason monit aphan kether kehap asai keklem ington nangji. Lapen mo pen ako neli ako ruithulo, 20%, 50% tangka join dunlap. Halaso asarpimar atum aphan neliphan nangpaklang oi. Nanglitum politics avepon enri. Nanglitum politics avepon enri. Lapen dak neli chini, nanglitum along BJP along klembek atum si neliphan nangkeklem. Ta neli amen paklangkle, mo nanglitum chetheklongpo. Mo nanglitum chetheklongpo, komatsi laso asai langno klem pen neliphan nongno nangkecho ma, mo neli arnisi neli aron pen ingsailo pulo tangte nanglitum theklongpo, neli non amar amen pen paklangkle. Lasi komane apreng, komane personal, jongjong kachoram, koti lakh do tahai, hem ri chijor tahai, ta la social media along mate political along klam along nanglitum vanri. Nanglitum ko-ansi political along fit kedolo, nanglitum ko-ansi leader ta fit kedolo. Rat si nangchinipo, Arnam lapen rat si nangchiniji. Nanglitum chokhe le, Rupsing Ronghang aphan fit kalilang. Politics along keklem thekthelang pusitame neliphan kedamtang 2020 Nangtum ruling asorkar pen kachepate ke neli second position, tangka poisa avepin pen, pini Robising Ronghang phit kali, kalang phit doma ave ma ke, joigota doma ave ma ke pini rat atum neliphan nangchinibomlo lapen nanglitum aphan ta nangchinibomlo. Non kedamtang last MP election a-result le chelang-oi nanglitum. Kaita polling lo kehai nanglitum. Non nangkele MLA election ke nanglitum dak Mahamaya constituency. Mahamaya constituency along nanglitum tangka poisa jonghe le rat aphan bai, jonghe le neliphan nangther nanghap tame nangtum Mahamaya constituency along pen nanglitum kerem pan khatji lake neli pini dak social media athengno si nangkepulo. Lahenlo, ako hini dolang. Mongol Sing Phangcho, nangli Karbi kalima kala, patumi nangli keningje, lake neli Karbi customary law aron ateng pen nangliphan nang sai ingtung lake. Lason nangkangsai ingtung abangke nangli mistang, heri do, nangli te, mate nangli lam tangli lason kaningje do. Athe patumi nangli, neliphan lam kevan ahut neli piso aphan ta pilo ke nangji ke. Ha? Neli piso aphan enlo enlo, neli piso aphan amen enponlo enlo. Apiso pu kopi alam lo. Nangli Karbi kalima. Neli bang aso kali, neli keche aso kali, ili Karbi kurpho atum ke man pen chipi nangji. Pini nangli neliphan nanglang apotsi apiso pu alam kaningje. Apiso kam kachoklem, alangli, alang kam kachoklem kopi alam lo apiso, ha? Kopi alam lo, nangli konat pen nangkeron, konat pen kechini, konat pen kemunthi damle apiso pu award nangli kelonglo, ha? Ilitum Karbi kurpho along ke monit atum respect kachipini nangli neli. Ha? Pini akehai Robising Ronghang alangli hem asor ba alangli piso pu anta nangli keningje damji nangliphan jakong avelo ba. Nangli laso gyan avelo ma Karbi alam along. Ha? Nangli Karbi kalima. Akehai Mongol Sing Phangcho nonsi nangli power do alongsi nangli taklak borcho. Kedamtang nangli hala BJP asorkar vangve ahut, neli dak Mahamaya constituency along BJYM a-president kechobom ahut, nangli keso serious pik halaso ahut apor ahut tame neli keso kune tame neli nangphan nanglang do. Patumi dak amek kelok ri an a-leaders atum neli kerap longtang saidelo. Ha? Dak amen neli pupe dak kerap longtang saidelo. Robising Ronghang do work tame monit aphan kerapji neli ning ha. Pini komane plang-o abang tahai, jongsi monit kesung keboi ahut kerapji aning hanghe kangjinso ave pulo tangte halaso monit dopik. Pini Robising Ronghang do work tahai, ta komane kesung, jongsi neli mek athengno dolo pulo tangte Robising Ronghang chomo avedet pusitame, keram kerong pusitame, ba neli kechotang apot neli chili pulo tame hala aphan kerap doji aphan neli pi pachir do. Hala henlo neli ning keplang ke. Lasi nangtum chemathanon. Lasi nangtum neliphan ko-ansi nangkarbokji ma, langle chekoi jom tame ningkan isi tame nelitum lam chedam vek dak. Nangtum ko-an ma neliphan nangkarbokji, neli ta ready lo. Nangtum aphan lam nangchekoi puji. Lasi matha pameka non. EM Lunsing Teron akehai, nangli Karbi kurpho a-politics keklem, Karbi kurpho nangpachelang seletji, hiji meme a-politics keklem abang Mahamaya constituency along pen ington nangpo. Lapen hini abangke, Gramo Sakhi asakuri halaso asarpimar atum aphan, halaso asarpimar atum aphan prapjin pen, halaso appointment letter mate order copy ateng pen kam pacheklem non. Kethom abangke, non nangli mahang anta me nangli chehodai kanglap election apor ahut nangli vote kere amen pen halahei arong arat atum atovar nanglitum vote, nangli vote pidam prapjin pen. Lahelo. Lasi Robising Ronghang, kaike tame rat alongsi dui, pen kaike tame kachesong alongsi dui Karbi akhei lo. Khei reng nangji, khei jok nangji, khei hem along chethe, lapen longri hem along chethe. Nanglitum BJP along kedo krong, a-Karbi a-leaders kachekrong atum, nanglitum nangli ning kematha chekirla non. Lahelo, lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan me choningrilo, lapen pini dak neli lam klar mate lam boi kachipi ahut, lasi kadokave ilitum non kematha nangji apor lo, lahei ahut kachether tap, lapen ilitum lam kacherbok tap, lapen lam personal alam kachevan tap, laso abang chokche, chokche. Lason a-politics ington nangpo. Pini politics ajoine komane apreng arvo alam ta nangkephur, konane kachorang mundet apot ta nangkephur, nanglitum oso lama, osomar lama. Nanglitum koson leader kechemanji ke, ha? Nanglitum jongsi la nangkethekpikpo tangte bahut. Det kachari nangji arlo, longri kacherai nangji alamthe, bahut chethan nang. Arnisi along khonta ko-an ma chiklo jon tame lam chedan nang. Thangbak pen nanglitum, nanglipok ajoine, nanglitum EM aphan kache-defend si kacheraiji pu ajoine nanglitum kalili kalanglang neliphan social media through di lam nangvan tap ready. Lasi, akehai Lunsing Teron sakori pipiklo pu. Neliphan nangli mek theklongle ma pu. Asakori ke pilo. Ta Teron pen alanglitum kachepho-an atum aphan si pichot lapen awareness. Mondol along keklemdunbom inut banghini a-leaders atum apiso aso aphan si sakori pichot. Kaprek keduk kelak heme jangre ariso ejang atum ke pini sakori longle. Jongsi sakori pipiklo pulotangte Mister Mongol Sing Phangcho, 15 nong Mahamaya constituency BJP Mondol a-president, nangli neliphan halaso a-list nangpaklang tha. Penap angbong lapen hini alam abangke nangli lam kaningje chokche, neliphan nanglangrok pen neliphan manpeng nangpipe pin pen nangli neli hem asor mate neli piso aphan amen kevan vanlo vanlo lapen ta apiso pu nangli neliphan manpeng nangpipe pin pen nelitum aphan nangcholangrok pen lapen Karbi kurpho aphan cholangrok pensi laso asai keklem. Lake neli nangliphan nang-condemn lo, lasi nangli prapjin pen laso alamthe keningje, kelek ma nangli keningje binong ma, laso abang nangli lamklar nangchipite pulotangte neli ke Karbi customary law aron ateng pen neli ke nangpangsai pulo. Lahenlo, lasi kadokave aphan tame, choro lapen pini media akorte atum tame neli kehang ateng pen nangtum aphan nangchipidun apot nangliphan tame, nangtum aphan tame chorolo. Lasi pini neli lamthe kachevoi abangke, lam si ingtonbomlo, jongsi ako BJP atum, EM Lunsing Teron atum, BJP Mondol atum neliphan ako nangkarbok lang pulotangte ako neli puthot nangtum aphan nanghang pu ako rat aphan neli lamthe paklang pu. Lam lelo pini abangke karbok.